lili wen bach, bledau frosty. Felly mae penwythnos y Lili Wen Fach sy'n cael ei cynnal ar y 3 ar Pedwerydd o fis Chwefror, y penwythnos yma, yn cyfle i ni ddathlu y blodyn poblogaidd hyn. Mae'n cyfle i ni fel ardd i roi bach mwy o wybodaeth amdano'r blodyn, a bydd yr arbenigraig Naomi Slade mae hefyd yn tywys pobl o gwmpas yr ardd i ddangos y milltir o Lili Wen Fach sydd ni. Mae'n bosib i olrhain y planhigyn nôl i oesoedd eitha cynnar a dweud y gwir. Maen nhw'n cael eu disgrifio mewn ysgrifeniadau Groegaidd mor bell nôl ar 4edd ganrif cyn Crist. Ac yna dros yr oesoedd maen nhw wedi cael eu cynnwys mewn llenyddiaeth a chelf fel symbol o'r gwanwyn, purdeb a chrefydd. Maen nhw'n frodorol dros y mwyafrif o Ewrop, ond y gred yw bod nhw wedi cael eu cyflwyno i Bryden mor hwyr ar 11th ganrif ar 15. Mae'r penwythnos yn un poblogaidd iawn, a ni yn cynnal e pob blwyddyn, sy'n mynd cyfle i pobl ddod mewn a dysgu mwy amdano'r blodau yma, yn ogystal â'r planhigion canoldirol a exotic sydd yn yma yn yr ardd. Mae'r planhigion yn edrych yn eiddyl a gwan iawn, yn wedig pryd welwch chi'r blodau yn ongan lawr fel yna, ond maen nhw yn blanhigion caled, cryf, yn gallu gwthio i ffordd lan drwy heinen o eira. A mae hwnna, wrth gwrs, wedi arwain at 2 enw arall arnyn nhw yn Gymraeg, sef blodau'r eira ac eirlys. Pris mynediad arferol yr ardd yn gymwys, a mae croeso i bawb. Unrhyw un sydd gyda diddordeb yn y blodau, rili. Bydd y teithiau tywys yn mynd o gwmpas hefyd. Felly unrhyw un sydd am cael mwy o wybodaeth a dysgu mwy am y blodau yma, mae croeso i nhw. Nid oes flodyn bach arall i'w weld.